Kalaallit Inuiattut pingaartilluinnakkatta ilagivaat qimussimik sukkanniunneq. Ilulissani arfininngornermi marsip ulluisa arfineq-pingajuanni Avannaata Qimussersuamik angunniuttoqarmat inuppassuit isiginnaariarput. Qimussit 16-iusut Isorartussuseq 30 kilometer ingerlaartussaavaat. Taakkunannga siulliullutik apuuttut pingasut Avannaata Qimussersua 2025 Sisimiuni ingerlanneqartussamut anngutissapput. Aallarnissaat sioqqullugu peqataasussat taakkualu ikiortaat isiginnaariallu apersulaarpagut. Qilanaarnaq. Ullumikkut 58-iuliffissaaq ukioq manna. 12-nillu ukioqarlunga. Inersimasumik taasaqarpunga. Angusat nuannersut. Nuanniittut tamaasa. Angusaqassaarneq angusatunnerillu. Ajunng. Piareeqqarujoq. Pingasuinnaat annguttussaagami sukataartariaqassuutit, aa. Suu. Maani sukkasarnermut. Ja. Ajunngilaq, tassa piareersarluarnikuuvugut. Suliassakka tamakkernikuuakka. Massakkut soorlu pisatsilaarnikuuvunga massakkut. Ajunngippat. Ukua aamma ilassuup pisatsilaarnikuugami pissanganaq. Illoqarfiit qimussimik sukkanniuffigineqartartut assigiinngitsuusarmata ukiuni 46-ni sukkanniuttartutut misilittagalimmut apeqqutigaarput sukkanniuffik sorleq sukkanniuffigissallugu iluarnerutittarneraa. Tassa maanimiuugama soorunami atartuara manna nuna pinngortitaq allanngortissinnaanngisarpoq. Nuannersuujuaannaq. Akinnarpikkunarnersaasarpaa. Suu, tassa qummukartarnikasik taanna. Sisullugu nuannertorujuuvoq. Sukkanniuttussalli inuttaa qimmillu kisimik pingaaruteqarneq ajorput. Ikiorteqarneq isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq aamma qimmit sungiusarsimasut ilaanni naalakkaluarlutilluunniit piumattakkaangamik tusaatikkuminaattorujunngortarami. Qimmilerinermik misilittagaqarluartunik ikiorteqartarneq pingaaruteqarluarpoq. Aammali. Suu, tassa aamma soorlu qanigisakka kammalaatikka taakku toqqarniarnerusarpakka. Sukkanniuttussanuttaaq apeqqutigaarput qimmeq qimuttoq sunik nerisaqartarnersoq. Tassa assigiinngillat qimmerisassaanerusoq atorpakka ukioq manna. Assigiinneq ajorput uanga, kisianni neqitortorujussuusarput qimmikka. Qimmit anuttorneqareeraangata qimussimik sukkanniuffissami aallarfissaanukaanneqartarnerini periutsit assigiinneq ajorput. Napiuffissaanut aqquttarpagut taava taakani paarillugit. Miitilersuit napparnissaata tungaanut taakanissamut. Ullormi sukkanniuffiusumi Ilulissani sila atoruminartorujussuusoq pisarneq malillugu isiginnaariat meeqqaniit utoqqarnut malinnaajartorlutik takkussuupput. Ikiortaasullu neriuuteqarluarput. Tassa ajunngitsumik ingerlaguni ilaqussinatik kinguni ingerlalluassaaq. Neriuppunga angusarissaassasoq tassa. Tassa nalunnginnatsigu kingullikkut aamma ila angusarissaaqattaarnikuusoq. Suu. Pissanganarpoq ullumikkut. Nalunaartoqartuaannarami taanna aallarnera anillakaanneralu. Pissanganartarpoq taakkua. Inuiattut sumilluunniit ingerlataqarnermi qanigisanik tapersersorneqarneq pingaaruteqartorujussuusoq ilisimalluarparput. Aamma taamaappoq qimussimik sukkanniuttarnermi. Qanigisaasut tapersersuillutik isiginnaariat pissangateqarnerat minitaanngisaannarpoq. Pissanganaq. Uanga pissangavunga. Aamma aana soraluaqqaata. Suu. Ila aamma illit pissangavutit. Siorna. Filmiliaq isiginnaarlunga aamma qiaarpoq. Pissanganaq. Qimminik qimuttunik atsersueriaatsit assigiinngitsuusinnaasarput. Atsersornikuugit? Naamik, tassa ornittamik immaqa amerlanerit atsersornikuuaat. Sikkanniittussaq qimmiat atsersornikuugit? Iluateqarpat? Pujoruakkakisimi ariippitta kaassasu. Qimmeq qimuttoq inuiaat kalaallit siulitta inuuniarnerminni inuinnarsinnaasimanerannut annertuumik pingaaruteqarsimavoq. Piniarnermi ungasissorsuarmut angallatitut atorluarneqartarluni. Suli maannamut ukiumi aalisartut piniartullu inuuniutitut iluaqutigilluartaqaat. Ukiunilu kingulliunerusuni nunatta nunarsuarmi inuiannit allaneersunit tikinneqartalernerata kingunerisaanik takornarissanik angallassinikkut inuussutissarsiutit ilaattut atorneqalersimavoq. Minnerunngitsumik qimussimik sukkanniuttarneq avannaani innuttaasunit nuannaarneqarluartaqisoq meeqqat arnat angutillu ingerlattalersimavaat. Qimussimik sukkanniuttut persuarsiutaaqisumik aallakaareermata isiginnaariat isumasiulaarpagut. Qimmerilluinnartariaqarpoq angutissagaanni. Mersornartuinnangajavissut tassa uanga eqqarsaatinni ila. Immaquna inorpara, immaquna inorpara taamaattorpassuit. Piukkunnarpoq assorujorujuk. Tassa taanna avaqqukkuminaakkami. Kisianni ilaqartarpoq qamuuna nukittoorujussuit eqqisseqqinnaartut. Tamakku usornartaraluaqaat. Una uanga ikiugassarujorujuusarpunga sukkanniunniaraangama. Susinnaajunnaartarama pissanngartunermut. Assorsuaq pissangasarama. Pissanngappatit? Suu, pissanngappakka. Neriuppunga kisianni tassa tamarmik nuannersumik misigalugu tikikkumaarput. Aamma angutinngikkaluarluniluunniit, sukkanniunneq nuannersunik imaqartarami. Itsuinngikkaluarluniluunniit, angutinngikkaluarluniluunniit nuannersunik imaqartarami. Tassa taanna pingaarnerpaaq. Ulloq avaanngunartumik eqqaamasassariniarlugu ajorami. Kisianni nuannersumik eqqaamasassaralugu tassa taanna pingaarnerpaarpaajuvoq. Ilaanni pikkunaappoq eqqumiilaarlunilu. Kisianni aalajangernikuulluni ajunngilaq. Aamma ukiut 50 aamma naammakkamik. 50 ilaanikuugama alluaqqanngivillunga. Ukiumi ataatsimilluunniit alluaqqarnera 50-inik ilaanikuugama. Massakkut iluaq qiviamiannguarluni iluinnartakunnga. Tassa siusamisoorpasippoq. Qanoq ippa isigalugit aallakaalermata misigissuseq? Tassa misigissuseq nuannerpoq. Sukkasoorsuit isiginnaarlugit. Ilaanni uanga ilaanni tassami ilaanni malunnartarami qanoq sukkatigisut akornanniilluni. Aamma nuanneq, imaqatigiinngitsunik ilaanni assaat sukkaat. Soorunami usornartuaannarpoq sukkanniuttut. Qimussimik sukkanniunnermi angusarissaarneq puigunaatsorsiffigineqartarpoq. Maanna sukkanniunneri itsiuneq. Maanna taanna puigunarnerpaaq. Kisianni aamma soorunami maani ilaalluni Avannaata Qimussersuani. Aamma taanna puigunaaqqat. Misigivunga eqqarsaatigisarnikuusakka anguniuttaraluarlunga ukiorpassuarni angussinnaananga tassa anguneqarsinnaanngitsutut allat isigilertarlugu ukiut ilaatigut. Tupinnarsoorlunimi suna eqqarsaatigeriarsinnaanngisaq angullugu. Sunaaffa taamaattoqarsinnaavoq. Nassuiaruminaappoq oqaatsit amigarput. Nammineq misiginngikkaanni Taamatut misigisaqarnikuunngitsumik oqaluttuariinnarlugu paasitassaanngilaq ajornarpallaaqaaq. Nuanningaarmat. Misigissutsit sunasorparparpassuit eqqarsaatit tassa. Aamma ullormi tassani nuannaarneq, aqaguani nuannaarneq taakkuinnaanngillat. Tassa ukiut iluittut kisianni tassa nuannaarutigalugu. Qimmit eqqartortarneq qattussassaanngillat, ukiut kaajallallugu ullut tamaasa eqqartorneqarsinnaavoq tassa qimmit qattunneqarsinnaanngillat. Nuannaaralugu soorlumi maanna nappaatigisutut illugu. Qimussimik sukkanniuttartut Avannaata Qimussersuanut anngunniuttunut isiginnaariartuusunut apeqqutigaarput annguttussanik ilimagisaqarnersut. Naluara ikakkami ilimanartut. Tassami suugut ilimagisakkaartaqarput aamma siulliit ilagivaat taakku ilimanartut. Ataasiuartoq. Ajunngitsorujunnarpoq. Isiginnaariartullu allat sukkanniuttut tikinnissaannut pissangallutik utaqqisut illersugaqarlutillu Avannaata Qimussersuanut annguttussanik ilimagisaqarput. Kaali illersortorujuara. Una Kaali? Kaali Lund. Ilimagaajuk? Tassa pissanganartuat takornarialerinikuuiarma qanoq issanerpoq. Tikina illersorpiuk? Uanga. Aa. Hinnari. Aa. Hinnari. Kaali. Kaali. Kingulliat taararsinnaasusigit? Hinnari Jensen. Mathiussen. Eqqoriaanikuuvunga Hinnari itsinngussasoq. Taava immaqa Norsaq tuunngussasoq. Norsaq. Norsaq Lund. Norsarlia Kaali Lund Mathiussen. Taava tre immaqa Salik. Qimussimik sukkanniuttut aallalernerini qimmit qimuussaarneqarsimasut nipitoqisumik qiluppalunnerat sukkanniuttut aallariasaallaraangata qimmit nipaarullutik pangalluserlutik nipaaruttut inuppassuarnit isiginnaariartunit persuarsioqisunit avaallanneqartarput. Inuiattut kalaaliusutut misigissuseq nassuiaruminaatsoq isiginnaarianit malugilluarneqartarpoq. Pikkunaq, qiiammernaq. Qiasunngunaq. Sooq pinerpa? Kalaaliussuseq misigalugulusoq. Soo. Taamaappasippoq. Qiiammernartuaannarpoq, qiasunnguummernartuaannarluni. Ila, pikkunarnermut. Soo. Tussunngunaq. Naa, nuan. Ha? Soo, nuan. Sunartaa pikkunarnersaatigiuk? Inuit ataatsimoortut. Taavalu, aho, aallarmata. Aallarmata nuan. Illoqarfimmi innuttaasut tapersersuilluarnerat takusinnaallugu nuannerpoq. Nalugaluarlugu susoqalernersoq inuit akornanniilluni pissangaqataanarpoq. Inuit persuarsiorlutik illersuinerminni nillillattaarlutik ataatsimoornerat peqataaffigalugu nuanneqaaq. Kalaallit taama amerlatigisut ataatsimoortut takunikuunngilakka. Malunnarpoq ulloq pingaarutilik utaqqineqarsimasoq peqataaffigalugu nuanneqaaq. Qimussit aallakaalermata aallakaammatalu inuit nuannannerat peqataaffigalugu nuannerneruvorluunniit Qallunaat Nunaanni arsaattunik isiginnaarnermik. Nillernerulaaraluarpoq ingasaqaarli. Torraqaaq, immaqa illoqarfiup inuisa saaffai maaniippaat. Tupinnaqaaq. Misigissuseq nuanneqaaq tupinnarlunilu. Ilaqutariissuarnullusooq tikilluaqqusaasutut misiginarluni. Qimussimik sukkanniuttut aallakaareermata Ilulissani qimussertartut peqatigiiffianeersut sukkanniuttut tikiffissaannik piareersarput. Sukkanniuttut attaveqanngitsumiittarmata kajumissutsiminnik ikiuuttunit VHF radio atorlugu aaqqissuisut malinnaatinneqartarput. Nakkutilliisut oqaatigeqaarput. Taava qaqisut taajortarpaat. Taava maani suaarutigisarpaat. Avannaata Qimussersua 2025 Sisimiuni ingerlanneqartussamut Ilulissani anguniuttut pissangatigineqaqisut tikikkiartuaannginnaleqaat. Tullia aamma Sisimiut. Qimussimik sukkanniuttut tikikkiartornissaannut inuppassuit qanillattorput. Qimmillu sukkanniuttartutut sungiusartakkat ilaat neriniuserneqartarput. Sukkanniuttut tikiffissaannut qimmit nerisassaannik kuisisoqartarpoq. Qulakkiissuarput. Normoqarpoq. Kuisisuussaagatta. Tassa qimmit mamarisaat. Ajunng. Qujanaq. Tassa piareersakkakka oqarnittut tassa naammassinikuugakkit. Hej! Sukkanniuttuni siulliulluni tikittoq tassaavoq Henrik Jensen. Tulliullutik tikisartortut qimussit pingasuusut naligeeqalutik tikisartorput. Taakkunani inissat marluinnaat Avannaata Qimussersuanut annguttussaapput. Hej! Hej! Naa, nuann! Qujan! Qujan. Hejda. Qujan. Nuann. Oqarama aatsaat itsiussappat ulikarniarlunga ulikarpunga. Tunnaapunga. Aana. Aamma, yeah. Pilluarit. Nuann, eqqissisiallu. Ingasak, nuann. Ila. Tupinnaasarpoq. Najunnagi qanoq qimmoriaasillit. Qujanaq. Nassuiaruminaapput aallaratta taanna kisimi siullinngoriavissuinnarpugut. Siullinngorsinnaarpaseriarama suli ilaqqilaarsinnaagatta. Tassa. Taava tassanngaanniit majuarluarsinnaallunga nalunnginnakku aamma tassa qummut kataallakkakkit aqqutaasinnaanera naatsorsoorusaa. Kingumut qiviallattaannguaq malinneraannga imaluunniit katakkiartornerit qanilligaangat qimariaqqilaaginnartarluni. Suu. Tamaartinnagit. Tamaartinnagit. Aali ilaa. Qujanaq. Qujan. Ilulissani Avannaata Qimussersua 2025-mut angunniunnermi anguttut tassaapput Henrik Jensen, Minik Olsvig Svendsen kiisalu Milan Mathiussen. Avannaata Qimussersua 2025 Sisimiuni ingerlanneqassaaq arfininngornermi marsip ulluisa 29-ani.